satio dari nanden buet taraso sase indah batu jua iman pun mulai ragu tapi denai harus kubo harus tagakkan kapalo Almadi leader afeksi samurai sabantalai busido Asayama family club menyatukan kita selalu ada guduang dan lain denai ingin selalu memindahannya selalu ada perjuangan bareng kadang denai harus kalah bukan tantang sabar capek sampai di siko bukan tantang ampunan menanti di subarang siko iko tantang pendakiannya palintangan nanden hadapi peluang nanden ambil taraso kadang menjatuhkan denai tapi indah denai indah kehancuran denai mungkin indah menyadarinya tapi momen ikolah nan paling kadena ingin iyo hanya harus tarui melangkah denai harus kuai taruilah baparang karano afeksi saya farmasi Jepang nan gadang sop subarasi utsuku shijo hikari membuat denai tabang selalu ada gunuan nan lain denai ingin selalu memindahannya selalu ada perjuangan bareng kadang denai harus kalah bukan tantang sabar capek sampai di siko bukan tantang ampunan menanti di subarang siko iko tantang pendakiannya taruilah melangkah tarui mandaki jago keyakinanmu samudio adalah tantang pendakiannya jago keyakinanmu jago imanmu Almadi mandaki mimpi di puncak afsi subarasi utsukushi hikari membuat denai jaya tak kunjuang sudi